Видза оланныд! Эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын Савин нима государственнӧй академическӧй драма театрысь артист Татьяна Михайлова. Бур лун. Бур лун. Ме рад тэнӧ аддзыны миян студияын, а нӧшта на рад сы вӧсна, тэ вӧсна. Тэ вӧсна, мый тэд республикалӧн чужан лун дырйи сетісны, кыдз шуасны, кутшӧмкӧ премия, да? Лауреат ним, да. Лауреат. Лауреат премии правительства Республики Коми в области сценического искусства. Да. Вот, не сӧмын меным, а некымын мортлы сетісны, сэні вӧлі и Анна Софронова, Светлана Малькова, Евгений Малофеевлы, сідзжӧ спектакль пуктысьлы Юрий Попов и главнӧй художник, коді миян сійӧ вӧлі спектакляс художник, Эрих Эрвинович Вильсонлы. Вот. Сідзжӧ кутшӧмкӧ награда сетісны Игорь Янковлы, нӧшта ӧти медаль, кыдз ми сералім сэки рытнас. Но тайӧ, дерт жӧ, наградасӧ абу меным сӧмын, а весь коллективыслы, коді миян сійӧ спектакляс уджаліс. Но бур. Кыдз шуасны, сетісны тайӧ наградасӧ «Эшелон» пьесаысь. Да. Коді, ну, спектакльысь. Да. Кодӧс сувтӧдінныд. Мый сяма тайӧ удж вӧлі? Тайӧ Михаил Рощинлӧн пьеса кузя, сідзи шусьӧ «Эшелон». Тайӧ, мен кажитчӧ, медводдза пьеса, кӧні висьталӧны война дырся кадсӧ, но оз на йылысь, кодъяс тышын ӧні, да, мужичӧйяс, бабаяс, кодъяс фронт вылынӧсь, а на йылысь, кодъяс мунӧны тылӧ. А мунӧны тылӧ бабаяс, челядь, и нуӧны поездын оборудование заводлысь, медым бӧрас тылын уджавны, бара жӧ отсавны налы, кодъяс фронт вылынӧсь ӧні. И найӧ мунӧны кык недель чӧж нин, нинӧм оз тӧдны, мый керсьӧ налӧн гортас. Но аддзылісны найӧс, конечно, и бомбёжка аддзылісны, удитісны. Потому что войнас мунӧны уже куим тӧлысь, и найӧ уже унатор аддзылісны, лёкторсӧ. Ну, мый овлывлӧ война дырйи, сійӧ аддзылісны. Вот, найӧ, уна бабалӧн судьба сэні воссьӧ, коді кутшӧм характера, коді кутшӧма относитчӧ сы дорӧ, мый ӧні керсьӧ тайӧ каднас. Рощиныс коркӧ ачыс дзоля кагаӧн мунліс тылӧ татшӧм жӧ поездын. И ставсӧ сійӧ син водзас сылӧн муніс. И бабаяс характеръяссӧ сійӧ ставсӧ аддзыліс. И висьталӧ наяс йылысь, кодъяскӧд сійӧ тшӧтш мунліс коркӧ. Войнаысь пышйыліс. Да, а мый вылын драматургияыс вӧчсьӧ? Но именно сы вылын, кыдзи нывбабаяс сійӧ татшӧм олӧмас велалӧны. Особенно менам героиня Катя, сійӧ оз кӧсйы примитны тайӧ обстоятельствояссӧ, мый гортсӧ налысь бомбитісны, верӧсыс код тӧдас кытӧн, нинӧм оз тӧд, вот верӧс муніс и муніс, всё. Сійӧ ни ловъя али кулӧма нин, сійӧ нинӧм оз вермы даже тӧдмавны, мый сыкӧд керсьӧ. И оз вермы мукӧд моз овны татшӧм обстоятельствояс. Оз кӧсйы велавны татшӧм обстоятельствояс, кӧсйӧ бӧр косны гортас. И сӧмын спектакль помас гижӧма Рощин, мый сійӧ шуӧ аслыс: кутам овны, кутам виччысьны, кутам ставсӧ вӧчны, медым миян сайын лоӧ победа. Ну вот тэ ворсан тайӧ героинясӧ, да, сідзкӧ. Ме ворса Катяӧс, да. Сьӧкыд сэні, зэв аслыспӧлӧс героиня, да? Зэв аслыспӧлӧс, и сы вӧсна ещӧ, мый Юра Попов ме водзын пуктіс зэв уна задача, мый менам синмӧн, мый ме висьтала, мый ме думайта, зрительыс должен гӧгӧрвоны, мый остальнӧй бабаяслӧн юраныс, сьӧлӧманыс, мый наяс оз висьтавны. Найӧ пинясьӧны сёян понда, пинясьӧны босьтны, не босьтны кутшӧмкӧ беженкаӧс поездӧ. Быдсяма бытӧвӧй мелочьяс кузяс найӧ пинясьӧны. И только Катя висьталӧ став переживаннёсӧ. Комментируйтӧ быттьӧ, да, кутшӧмкӧ ногӧн, да? Кутшӧмкӧ ногӧн сідзи вот. И меным вӧлі колӧ и ворсны, мый сійӧ йӧймӧ татшӧм обстоятельствосьыс. И мед зрительыс гӧгӧрвоас, мый керсьӧ мӧд бабаяслӧн пытшкӧсас. Налӧн муртса ника найӧ только висьталӧны сьӧлӧм кылӧмсӧ. Остальнӧйсӧ висьтала ме. Тэнӧн медся шӧр роль или медся сёрнитана роль? Медся, ме торйӧн наысь ставсьыс. Торйӧн. Ме сӧмын помас налы шуа: ме тані, тані, тіянкӧд. А сідзсӧ Катя торйӧн, сійӧ некодкӧд оз сёрнит, некодкӧд оз кӧсйы ладитны. Вот. Торйӧдчӧ ставсьыс. Сэтшӧм интереснӧй, кыдз шуасны, чукӧр, баба чукӧр, да? Да, баба чукӧр. Баба чукӧр. Да. Ой, ой, кӧнкӧ режиссёрыд миян. Кор баба чукӧр, заводитӧ висьтавны, мый тэ он гӧгӧрво бабаяссӧ, он сідзи, оз ков сідзи, колӧ тадзи. Сэсся кор уже ӧтик мысльӧ волім, сэки сэсся уже артмис ставыс. А сложнӧя сетчис спектакльыс, эз? Сьӧкыда. Сьӧкыда. Сы вӧсна мый миян жӧ олӧмыс зэв бур, мирнӧй. Миян лӧсьыд. Миян ставыс бытовӧй мелочь. А сэні жӧ сы ыджда война, сы ыджда лоӧмтор. Мый водзӧ лоӧ, некод оз тӧд. Сэтшӧм обстоятельствоас, конечно, веськавнытӧ абу окота, наверно, некодлы. Ну да. Да, мунны керкаысь кытчӧкӧ. Да, да, ещӧ челядьыс нуны, он тӧд. Да. Юр весьтын либалӧны немецъяс, бомбитӧны поезд. Он тӧд, мый лоас. Воан, он во местаӧдзыд. Но бур, татшӧм военнӧй, выль военнӧй драма, позьӧ шуны, да? Вот. Збыльысь ми шойччыка петкӧдлам нывбабаясӧс, да, тыл нуджалысьясӧс. Да. Быттьӧ абу ёна интереснӧ, да? Тышсӧ ёнджыка интереснӧ видзӧдны. Тышсӧ, да, миян жӧ мед ӧзйӧ ставыс. Да, вир киссьӧ, взрывайтчӧ. Вот, а тані переживанияс. Но тані ведь и весиг челядьыс, кодъяс мунӧны, а миян спектакляс ворсӧны челядь. Асланым кодлӧнкӧ челядь, суседъяслӧн челядь. Осветительлӧн девочкаыс ворсӧ, тоже мальчикыс, тоже роль сылӧн выйым, Ёся. Вот сійӧ как раз режиссёр скоро, Вот тадзи артмӧны династияяс, да? Да, тадзи. Кстати, сійӧ внучка Даниловлӧн, миян артист сэтшӧм Данилов, да, да. Вот сылӧн внучкаыс, он сцена вылын ворсӧ. Но бур. Вот ми сёрнитім сы йылысь, мыйысь тіянлы сетісны премиясӧ. Но тэ уна, честно кӧ шуны, тэ, кыдз шуасны, колана артист. Да. Сы вӧсна быдлаын тэ ворсан. Быдлаын. Кӧнкӧ ыджыдӧс, кӧнкӧ дзоляӧс. Вот. Мудзны позьӧ ворсӧмсьыс? Мудзан, кор, наверно, ӧтиторсӧ кутан ворсны. Или уджтӧг пукавны. Да, да. А кор талун тэнад «Эшелон», мӧд лун тэнад «Небесный тихоход», кӧні сьӧлӧмыд сьылӧ, потому что ми асьным ставным сьылам, йӧктам. Тоже военная тематика, да, но мӧд ногӧн. Эм «Время героев», кӧні зритель бӧрдӧ, ми бӧрдам асьным. Кӧть режиссёр оз лэдз. Ага. Ну, не распускать, ставсӧ серьёзнӧя, спокойнӧя висьталам, да. Да. Матӧ. Зэв матӧ. Вот Женя Софронов пуктіс сійӧ спектакльсӧ, но сійӧ даже абу спектакль, а поэтическая музыкальная композиция. Вот. Школьникъяс миян дорӧ волывлӧны. Менам сэні кӧть и дзоля роль, а сцена вылас пукалан и сьӧлӧмыд пыр тыралӧ, мышку кузя только визъялӧны. Да. Да, переживайтан, потому что сійӧ по воспоминаниям фронтовиков гижӧма. То есть сэні ни ӧти кыв абу, медым вӧлі кутшӧмкӧ именитӧй, кыдз шуласны, поэт, но сійӧ эз вӧв война вылын. Даже песняяссӧ, кодъясӧс ми исполняйтам, сійӧ ставыс, ну, уже фронтовикъяслӧн. Фронтовикъяслӧн письмӧяс кузя. То есть сэні абу даже мукӧддырйи складнӧя гижӧма, но сэтшӧма сьӧлӧмсянь. Мый, вот ме висьтала, менӧ тырӧдӧ сійӧ спектакль кузя, да. Овлӧ ӧд сэсся комедияс, ме Ханумаын ворса Сона, кодӧс сетӧны верӧс сайӧ. Да, да, да. Выгоднӧя. Да. Ну, слава богу, эз артмы. Ага. Вот. Любовь кузя. Ворса и детскӧй сказкаяс, и, конечно, челядьлы ворсны сійӧ торъя делӧ. Сійӧ, вот. Сійӧ кыдзи, сійӧ лёк али бур, или кыдзи, мый сійӧ? Ӧтик ногӧн кӧ, сьӧкыдджык. Сьӧкыдджык? Сьӧкыдджык. Котравны колӧ. Он ылӧдлы. А, збыль али мый? Збыль. Ылӧдлынытӧ он вермы. Муртса кӧ, дзоляникӧн кӧ дышӧдчыштан, кутшӧмкӧ, вот, здуккӧ жӧ дышӧдчыштан. И мый? Налы абу интереснӧ, найӧ пырасны телепонӧ, найӧ кутасны гыжъявны креслӧ. Да. Айфон перйӧны, всё. Да, гыжъялӧны креслӧ, мамсӧ дёргайтӧны. Но миян сказкаяс ёна видзӧдӧны. Вот, ме «Огневойын» тоже Женя Софронов пуктіс, ме сэні принцесса. Вот, воис кад ворсны принцессаясӧс сэсся, да. Да, тэнад разбросыс. Разбросыс ыджыд. Вот. Уна во нин «Два клёнаын» ми ворсам. Ме ворса мальчикӧс, Иванушка-великанушкасӧ, ёнэник детинка. Вот, мамӧс корсьӧ бокъяссӧ да. Вот, сійӧ Евгений Шварцлӧн пьеса кузя. Ворса ме и «Малыш», Сванте Свантесонӧс, Астрид Линдгренлӧн пьеса кузя «Малыш и Карлсон». Сійӧ зэв ёна муса мен тайӧ спектакльыс. Вот. Сы вӧсна мый сэні колӧ йӧктыны, чеччавны, котравны, лэбавны весиг воздухын. Страшнӧ. Ой, кутшӧм. Да, бур. Наверное, конечно, бур, мый тэ век, но и разнӧй спектакль. Да. Век колӧ мыйкӧ корсьны, да? Да. Кыдзи образсӧ и ставсӧ. Оз сӧмын премьера кежлӧ, а быд раз. Быд раз колӧ пыр выльпӧ ставсӧ думайтны. Воин мукӧддырйиыс оз усьы весиг. Так. Сэки ме сійӧ вӧчи, наверно, мӧд ногӧнджык колӧ видлыны. Сэсся мунан, режиссёрсӧ корсян. Но вот тэ шуин, талун тэ шуин, мый тэ бара войсӧ эн усь, сы вӧсна мый тэнад кутшӧмкӧ репетиция, бара выль роль. Да, сійӧ миян вӧлі апрельнас премьера «Страсти», сійӧ Юджин О'Ниллӧн пьеса кузя «Любовь под вязами» спектакль миян театрын. Дипломнӧй удж Евгений Софроновлӧн, дипломнӧй кыдзи режиссёрлӧн, сійӧ ӧні эштӧдіс Щукинскӧй институт. Вот. И сэні ми ворсам йӧзӧс. Но став завязкаыс Женялӧн спектакляс тоже миянсянь. Ми висьталам. Сійӧ детективнӧй история моз. Ми висьталам уже, мый лоис, мыйсянь заводитчис. Вот ми сійӧ думайтам, вот, главнӧй, мыйкӧ кӧ вспомнитны ставсӧ. То, что сійӧ апрельын вӧлі. Вот. Вунӧ? Вуныштӧ. Мыйяскӧ вунӧдалан. Но сэтшӧм кокыд помнитӧ, конечно. Кокнад, да. Мукӧддырйиыс сійӧс юалӧны, кыдз тэ запомнитан сы мында текст кокӧн. А кыдзи тэ кокӧн? А пызан дорӧ кӧ матыстчан да сійӧ шуан, режиссёр сэсся шуас, а вот тайӧ текстсӧ шуан, сэсся тэ должен мунны сэтчӧ. Сідзи сэсся запомнитчӧ. А гашкӧ, сідзи колӧ кыв велӧдны, ещӧ мыйкӧ, да? Позьӧ, да, да. Кутшӧм интереснӧй методика. Гортад джодж кӧ мыськалан да кутшӧмкӧ песня вспомнитан, сэсся мӧдысь заводитан джодж мыськыны да, сійӧ, да, сійӧ песняыс бара бергалӧ юрад, сійӧ велалан сы дорӧ. Вот. Интереснӧй, интереснӧй методика. Ну ладно, сы йылысь ми сёрнитам мӧд передачаын. Да. А ӧні миян сёрнисӧ колӧ кыдзкӧ сигӧртны. Ме тӧда, мый тэ ӧні уджалан Чеховлӧн пьесаӧн тоже, да? Да. Да, мый тайӧ лоӧ? Тайӧ лоӧ Чеховлӧн медся именитӧй спектакльыс, наверно, пьесаыс «Чайка». «Чайка», «Чайка», да. «Чайка». Сійӧ любӧй театр кӧсйӧ пуктыны «Чайка», миян, слава богу. Но и ми вӧчим, но и ми вӧчим. Чеховӧдз, «Чайкаӧдз». Миян Москваысь локтіс Алёна Оленина, режиссёр, сійӧ заслуженная артистка России, и режиссёрское образование сійӧ миян, ну, бур. Ме чувствуйта, мый бара на ковмас паныдасьлыны премьера бӧрын ли премьера водзвылын. Да. Но а ӧні, Татьяна, ме кӧсъя шуны зэв ыджыд аттьӧ, мый волін миян студияӧ. Сы вӧсна ме збыльысь зэв ёна век тэнӧ рад тэнӧ аддзыны, сы вӧсна мый тэ мортыс вывті позитивнӧй. Ой, аттьӧ зэв ыджыд. Эм мый йылысь тэкӧд сёрнитны. Но став бурсӧ и бур премьераяс тэныд. Аттьӧ зэв ыджыд тіянлы тшӧтш, Александр, мый ставыс вӧлі бур. И виччыся тіянӧс миянӧ. Да, телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя нӧшта ӧтчыд шуны, мый талун миян студияын вӧлі Татьяна Михайлова, Савин нима драмтеатрса артист. Став бурсӧ.